Argaz d yizem. Yiwen wergaz zik-nni iṛebbi yiwen n yizem. Anida yedda ad t-yawi, ssnesla i t-iteqqen. Yiwen wass ihi am akka, d abrid la leḥḥun ar ssuq. La ttmeslayen sya u sya, tijrarḥiyin abeɛɛuq. Ad yenṭeq wergaz yin-as: "Tazmert ulac am umdan, iẓeddem teqqur tasa-s, steqsi wid t-iwalan." Yenna-as yizem: "D ayen kan, tasa winna tatta da, acu yellan deg umdan, ay irgazen ad t-iffeɣ wa." Awḍen ɣer yiwen wemkan, afen yiwet n tteswira ideg yeṣneɛ yiwen wemdan isseɣlin izem ar lqaɛa. Zuni si lexnaq yeṭṭef-it, deg win ffɣent-d wallen-is, yettergigi yugad-it, ibru-yasen deg yiman-is. Yeḍs-itt-id wergaz yin-as: "Yak nniɣ-ak, imuqel, dadda-k amdan bu tissas, wala amek i t-yesseɣḍel." Ad yenṭeq yizem yerra-s, yenna-as: "La ssmaḥ i ddunit. Yefkan aṣewwar-iw terra-s, deg yizem ulac tɣullit." Lmeɛna n temɛayt d ta: wi kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer nanna, wa d-yinin tidet ulac-it.